Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. Ua silia ai nei le 3 masina talu ona le o toe mafai ona tuu ni maliu o aiga i le fale maliu o le falemai o le Tupua Tamasese Meaola i Motootua. Vagana ai maliu o mataupu tau i le Ofisa o Leoleo. Ae o taua le vaega mai le potu suesue o gafa ma le vaaiga o le fale maliu ina ua tatou fesiligia. O maliu o lo o i ai i lalo o le puipuiga a leoleo, e i ai le pusa po o le container faapitoa o lo o teu ai. Peitai o maliu lava ia a aiga o lo o faia pea aga masani e pei o le faaaoga o auaunaga tau falemaliu tumaoti la tane i le falemai i Motootua. E lua isi maliu lea o lo o talia ai se tala mai leoleo. E aofia ai le atalii 17 tausaga lea na maliu faafuasei ina ua taomia i le niu i le Aso Sa talu ai. Ma le maliu lilo o se tasi foi o atalii na maua atu lona tino i le faitau aso talu ona sue i Nuufou. O galuega faatino i le falemaliu o le Tupua Tamasese Meaole o taua e le vaega o gafa ma le vaaiga o lea auaunaga ina ia toe faia i ai galuega faatele atili atu. A o faamanatu ai lenei vaitau o tamaitai faavao Malo i le lalolagi, ua amanaia ai foi ma tamaitai talavou o Samoa ua ofo atu a latou tautua po o auaunaga fua, volunteer, mo galuega e taofia ai le sauaina o tamaitai ma fanau i le atunuu. O lo o faamauina ua toe lava o aso uma e taunuu ai valaau mo fesoasoani i le SVSG, le Samoa Victim Support Group i Apia mo fesoasoani. O nā valaau i le telefoni 800 7874, o lo o numera silia ai lava sauaga i fanau i totonu lava o aiga, pei foi ona molimauina i lenei vaiaso, se afafine 5 tausaga na molimauina ane i leoleo le sauaina e lona tauaiga. Peitai o lo o tatou fesiligia po o fea ua oo i ai lenā mataupu, ona o taua mai e le toomaga na ona saua i le faalogo ae le i oo atu se faamatalaga iā latou. Peitai, o le tasi o tamaitai talavou ua galue fua ai le toomaga mo e puapuagatia e aofia ai le Peresetene o Talavou a le SVSG, Ariana Taufao. Na ia ta'u le toomaga talu mai le taimi o avea ma Miss Samoa o i inā na ia maua mai ai le tāua o le auauna atu i tagata lautele ma galulue faatasi ma i latou e le o lagona o lo latou leo. O i latou nā o lo o faatinoina galuega mo se suiga lelei o o tatou tagata i tua. Peitai, o le 2023 na toe fo'i mai ai i Samoa ma ia mataitū loa le auala e avatu ai lana ia fo'i lagolago e le gata i aulotu ma aiga ae o isi fo'i faalapotopotoga. Ma ia fetaui ai loa i le susuga Siliniu Lina Jang o le Toomaga mo e Puapuagatia lea ua ia avatu loa i ai lana fesoasoani e una'i le faaitiitia o sauaga i totonu o aiga, aemaise o le taimi o le Fono a Malo o le Taupulega le CHOGM ia Oketopa 2024. O i inā sa tele sona ia fo'i malamalamaaga i polokalame faasolo lea ua auai ai nei i le faatinoga o fuafuaga o aso uma mo talavou ma faaaoga ai lona ia fo'i tomai e fesoasoani ai i talavou a Samoa ma atinae mai ai lenā laasaga o le soifua faaletagata a o faasolo atu ina avea ma tagata matua, faiaiga ma avea o tagata e faia tautua i lotu, nuu, aiga, ae o le avea ai o se tagatanuu. O le tamaitai talavou, le Afioga Ariana Taufao ua avea ai nei ma Peresetene o le SVSG Youth Samoa. O lo o mafanafana pea lagona o matua iā Atapana ma Maima Pelenato o Falelauniu Uta i le maliu faafuasei ai o le la alo lona lua le atalii iā James, 17 tausaga le matua. Ona o le gasolo atu o faamafanafanaga mai o latou aiga, aemaise o faafeagaiga mai isi ekalesia sa fesoasoani i ai James a o soifua. Ma saunoa ai le tama iā Atapana, Po o ai ea la ua ua oo atu ai faafeagaiga o auauna a le Atua e faamafanafana atu. Peitai, ua avea ma auala e toe talanoa ai le tama iā Pelenato i lana galuega sa fai o le faatutū o lotu fou. E pei foi ona valaauina ai i le atinaeina o le Ekalesia Kerisiano fou lea le Faith City i lo latou pitonuu. Ma e na alu alu le galuega o le malumalu, afaina ai loa lona tua, ma faaauau ai loa e lona atalii iā James. O le latou aulotu e tele i tagata matutua. Ae sa avatu e James ana uō ma o latou galulue i le fauina lea o le malu mo a latou tapuaiga i le Atua. Sa faatupe mai lava e le Ofisa Autu o le Faith City i Ausetalia. Faamatala Atapana, Na manuia le taunuuga ma uma le galuega auā na ala ona fau le falesa ina ua tupu foi tagata lotu mai le toatolu i le amata ona i ai aiga o le latou pitonuu. Ma umusa ai le malumalu muamua o le Faith City i Samoa i Falelauniu i le masina o Tesema 2024, ma amata ai loa ona lolotu atu uo a James, ma molimau ai pea e le latou faafeagaiga i taimi o mafutaga autalavou, e taulamua lava James i le avatu o se uo fou i le lotu. Peitai, o le Aso Faraile talu ai sa fai ai foi le mafutaga autalavou, ae o le Aso Sa foi sa fai ai aogamea e fai le latou faatalalelei i le afiafi, ae sa le faataunuuina ona o le loulouā o le tau i le afiafi lea o le Aso Sa, lea na tupu ai le faaletonu. Ae o le olioli o lagona o matua o James i le taimi nei, o aiga o le latou aulotu sa valavala, lea ua toe foi uma atu e faamafanafana ma tautino o latou o le a toe foi uma atu i le mafutaga a le Faith City. O James e lalata uma atu i ai talavou o le latou pitonuu, e fai uo lelei ma fai o se faataitaiga e le ulaula e le inu ava. Ma molimauina foi e faafeagaiga o isi ekalesia na oo atu e faamafanafana ina ua mautala o le a misia le atalii, auā na te faia uma lava a latou feau, o le a lava le galuega e valaau lava iā James e pei o le moaina o le vao. Ma saunoa le tama iā Atapana i le tatou faatalanoaga, o ai ea lona atalii ua omai ai tagata o le Atua i lona fale. Peitai, ai foi o se faamanatu lea a le Atua pei ona ia saunoa i auaunaga masani ai, tusa pe loulouā le tau. Sa ou galue i se faatoaga tele lava ma ou totoina i se fatulaau manaoga o lou nei loto i aoga i aso a sau. Ua tino mai nei aku galuega uma ae ou te le iloa sona taunuuga. Oi auē lou loloma anei a faatafuna. Laau e o le faatoaga fepulafi mai, auē lou nei fatu feea oi ai sa ou totoina ma lou faamaoni ina ia fua mai. Faafetai lau faafofogaaga i le tautua faifaipea a le Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itula.